Bena kasai wayaya. Bena kasai munena. Jingela lubila. Jingela lubila. Toi kengi be. Jiba jambi buni chiseke di mfumu wa jitunga. Meme mwambi wa nzambi ni mwana nyeu. Bena la muka kulwa kubwela mulubanza. Kukosa mwana ani chimono. Mufasu labu. Nji mutamba kaneni mwane Chana mwana di kwa achisha. Bena ba Kongo. Lelu badi ba funa kabida amuba kushipa baluba. Baluba badi fe kinteto abatu ya tujika. Nji kenga ni mwane lelu yu mwane muteka mwenzo operasyon. Binunu jiu kumibia batoka. Buka kuilizadele mulo kunteka mabeo. Lelo mbaba jule kabini tutu shifaba luba tutu enzane. Bolbo kadiba kwa temwene politik tutu ba inonsa tuke. Benzane tutu ba inonsa tuke. Jingela lubi lelo kudi mfumu wa jitunga. Mukalenge mfumu wa jitunga Felix Tshisekedi tutu abaluba tujika. Mwana inonsa. Jaka kupiblie bu president de la republique. Mwana mtobagenze le mwana. Meme mwine chinwe chechi. Mtoba tutu bakusungila mwana yo. Bamukwate maboko mikolo ibide bafasu le bassin wa mwana lelo mwana njimutamba kanenende kosi kokona muntu muntangile lelo lizadele walukuteka mwabeu mwenze for boku kwenza operation wa mwana $10,000 lelo bokumusha bintu ebi franga bikwa njinyi peta pen ni gouvernement katumu participer ni ngani kimeme unkenga baluba kabena ko lelo mbaba juka Baeba tufuni na kabino tutushikisha baluba. Boza wapi? Papa. Batu bazibo konzi awa. Biso tomoni ya boyote. Kasabu wazanaki mo konzi awa. Baluba babomi motote. Mobutu haiko zua. Kabila fils haiko zua. Papa haiko zua awa. Lelo Tshisekedi. Pona nini biso ba inonsa. Baluba tozo sila boyo. Tozo kutala mwana nangayo. Siza. Aibi ata mabeta. Aibi kambote. Avota kite. Kaka tangu ba publier provisoire wana. Tala biloko la muka basala kibiso. La muka zo continue til lelo. Kokane la biso kakaliwa. Ndena zo senga. Na kenda na justice tenga musela nzambe. Pauvre moto. Na moni na mwano pasi. Nazalaka na ndaku te. Nazalaka nesika te. Soki lizadelo ya kochanga ya wate. Lelo babimisinga na mwano na hospital. Paske mbongo ezali te. Tala mwana ndenga azali. Kaka komema ye. Kaka azo sumba wana. Azo sala nini wana. Operation ya basio. Biloko si basali bote. Toko sala ndeni. Ngai na mama na ye. Toza na pasi. Nde tozo senga. Felix telemela likambo ya baluba. Tozo sila. Tozo sila. Tuya tujika tozo sila bandeko botika tribalisme tala nenge tozo sila Felix ango ayebi bisote kaka kombo ya baluba wana tala ndenge po mwana nanga aza muluba papa na aza muluba tala ndenge nazo souffrir ndia mwana sengi odio oyo etambola bo panza bisika nyos bo sunga ngai gouvernement soki azo sunga mutu ya mawa aya kotala ngana Lizadele Bon localisade le sika azali boya kotala aoka kaka papoyo bazo benga soki tambwe tambo za kaka kotala bato mususu ngayo nazo mona pasi na mwana oyo tala moya kotelema ezali te na biloko opération pa mambongo elie ndena ngona nazo senga bato ya ba Kongo botika eloko bozo sala tosito balani na bino tosito to boti na bino pona nini bozo eliminer biso kaka boy Martin Fayulu yoko ebisa bato na yote bozo silisa biso boy pona toza na mutu te kaka kombo ya baluba nde tozo mona pasi boy kaka kombo ya moluba nde tozo mona pasi boy Nzambe abatela bino